Appesso la mamma Si è rifugiato nella pilletta E' tutto impaurito E' tutto il tempo E' tutto il tempo Ma è tutto il tempo E' un tempo Come si vede E' un tempo E' un tempo E' un tempo E' un tempo fuori programma ma questo rischio pure che lo fa venire un infarto non te credi non siamo padroni secondo me il gioione è che sapeva male l'animale sapeva trattare che l'andai a pigliare come va a pigliare è tutto impaurito si è visto si è visto in mezzo alla macchina si è visto in pericolo e io qua non andare ma la vista da tu è più tranquillo se mi sono talato adesso che dormire non c'è io che sapeva trattare queste cose oppa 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 stai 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 C'è me la mamma No, stai qua, stai qua Ma adesso, come te l'ha perso, non se ne è accorto E da San Giovanni arriva da qua E se ne è assoluta qua E vieni qua, andò va Stai qua, stai qua, che sta bello E lo, e lo, stai qua Fermati E lo Eh Ma è più da chiamare la mamma Vedi che è un po' che arriva E lo, eh E lo fermano, e lo vår E la vanno veloce, andate, voleva Ecco, ecco Ecco, non puoi decci E' passate ce l'ha mamma E' passate ce l'ha mamma Ci vado io in trencho E' questo che lo so farò E' salto No, no La quale è a parla Pusci vedere Ho già l'ho che lo so per tratta buone non guarda bene oh poveri C'è situazione. Musso vanno a combinarietta con questo. E' qua il posto, è il vaso. Sono stati avvisati i vicci, sono stati avvisati pure i carabinieri. Vedi la mamma, quanto è bella, oh bella, oh giù, va va va, bene, tutto è bene, quello che finisce bene. Ok, buon salvo a tutti, ci risentiamo.